Фыййаджыбылы цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц. Кӕдӕм ма ныффыссой сӕ хъаст, уый нал зонынц. Ныр дыккӕгӕм аз хъӕуы раз цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ згъӕлынц. Дон йӕ рӕбынты ахӕры ӕмӕ ӕрӕджыйы арӕзт фидаргӕнӕнтӕн сӕ хъомыс ницыуал вӕййы. Адӕм тӕрсынц уалдзӕджы та донивылды бын куы фӕуой, уымӕй. Иумӕ сыл дыууӕ хатты не рцыд ахӕм хабар. Уавӕры аххосӕгтӕм лӕмбынӕг ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. Фыццаг бакастӕй цӕугӕдон никӕй хъыгдары, фӕлӕ Дӕллаг Фыййагдоны цӕрджытӕ афтӕ нӕ зӕгъынц. Ныр дыккӕгӕм аз дамбӕ пырх кӕны. 2018 азы йӕ сарӕзта компани «Велес». Фӕлӕ сӕрдӕй нырмӕ былгӕрӕттӕ куыд ныффидар кодтой, афтӕ хӕлынц. Хъӕуы цӕрджытӕ донивылд цы у, уый хорз зонынц. Ӕрвылаз дӕр дон йӕ былтӕй акӕлы. Тынг уарӕнты-иу куы уыди, уӕд Фыййагдон чи, уый раивылдис. Ӕмӕ нӕ хъӕуы цалдӕр уынджы. Хӕдзӕрттӕ чи сты, уыдон-иу доны бын баззадысты. Подвалты хӕдзӕрттӕ сты, уӕд цы фос уыдис, уыдон-иу дон ахаста. Хъӕуы цӕрджытӕ арвыстой писмо ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадмӕ, фӕлӕ бӕлвырд дзуапп нӕ райстой. Бынаты куыста сӕрмагонд къамис. Рабӕрӕг кодта дамбӕ базилинаг кӕцы бынаты у, уый. Фӕндзай метры дзы у тӕссаг уавӕры, фӕлӕ нырма бӕрӕг нӕу, чи ӕмӕ йӕ кӕд сцалцӕг кӕндзӕн. Цӕрджытӕ курдиӕттӕ арвыстой районы ӕмӕ республикон прокуратурӕтӕм дӕр, фӕлӕ дзуапп никуыцӕй райстой. Дамбӕ цы компани арӕзта, уый генералон директор Габанты Валерий 2016 азы сси Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ныр былгӕрӕттӕ дӕр сты йӕ бӕрны. Радтам курдиат, ныффыстам, ӕмӕ нын кӕцы курдиатӕн махӕн дзуапп радтой администрацийы министерство экологимӕ арвыстой уыдон дӕр курдиат, цӕмӕй алыг кӕной уыцы фарста. Стӕй иу цасдӕр рӕстӕгмӕ куы нӕ уыдис дзуапп, стӕй ницы арӕзтой, уӕд та ногӕй мах ныффыстам курдиат ӕмӕ уыцы курдиатӕн нын вообще ӕппындӕр дзуапп дӕр нӕ радтой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕнтӕ хӕлынц, дон йӕ цӕуыны бынат кӕй ивы, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ дамбӕ ӕнӕхӕлгӕ лӕудзӕн, уый ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъӕн нӕй. Районы ныртӕккӕйы хицауадмӕ дӕр бахатыдыстӕм, базыдтам, чи ӕмӕ кӕд ӕркӕсдзӕн фарстамӕ. Исдзыстӕм гӕххӕттытӕ, ӕркӕсдзыстӕм, цыдӕриддӕр дзы ис, чи арӕзта, уыцы хӕдзарадимӕ дӕр, стӕй йӕ чи спълан кодта ӕмӕ чи бакуыста, уыдон се ппӕтимӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм хъуыддагмӕ ӕмӕ хуыздӕр куыд у, афтӕ йыл бацархайдзыстӕм аразын хъӕумӕ, цӕмӕй нӕ хъӕутӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой дон ивылдтытӕй тыххӕй. Адӕм тыхсынц, мӕт кӕнынц, уарынты рӕстӕгмӕ дамбӕ куы нӕ саразой, уӕд та сӕ донивылдтытимӕ тох кӕнын кӕй бахъӕудзӕн, ууыл. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.